Aire de hasa agus emir cluffe beg an nach chlum tú ré. Cuid do chud méirechaí os cían do chud súla. Cuid de bhéir éidir do chud málaí. Cuid de bhéir faoi de smig. Cuid do chud lábha os cían do chleigean. Agus cuid do chud lábha tíobh hir go do chleigean. Raid leatí sin ar fad dhéana. Mathú. Tá muid go rud cín cosú leis sin íana inis, ach tá muid go le breanú na Harry áile seo tá leacaí ar a shelf amsa. Tá muid go le breanú cábhfuil siad lunaí. Nis. Má bhreanaí muid seo, seo de taobh na láimhe deise, agus sin taobh na láimhe clé. Mar sin, déitach tú rá go bhfuil an féint ar thaobh na láimhe deise gon chruinneog, agus tá an ghráinneog ar thaobh na láimhe clé gon chruinneog. Tígann tú sin? Iontach. Mar sin, tá muid go abertí a chuma faoi na Harry seo. Fan go bhheicimiid. Cá bhfuil an chruinneog leacaí. Tá an chruinneog leacaí I lár bárin sin, tá sé idir an ghráinneog agus an féint. Bhfuil íon nabair teile go bhhéitach muid a chuma. Tá an chruinneog ar thaobh na láimhe deise gon ghráinneog nach bhfuil, agus tá an chruinneog ar thaobh na láimhe clé gon féint. Bhfuil íon nabair teile go féidir in chuma faoin ghruinneog. Tá an chruinneog os cían na leabhra. Mathú. Nis, tuair muid ceann eile. Cá bhfuil na pein luaí leacaí. Tá na pein luaí faoi na díoslaí. nó tá na pein luaí ar thaobh na láimhe clé gon olann. An bhá. Cá bhfuil an sionach leacaí am. Tá an sionach faoin béint, nó tá an sionach ar thaobh na láimhe deise go na leabhra. Bhfuil íon abair teile? Tá an sionach os cían dírithe beaga. Bhá. Ceac go leor, ára muid déanais go bheag an. Bhfuil si bré. Cá bhfuil an olann leacaí. Tá an olann idir pein luaí dáte agus dírithe beaga. Agus céir atá leacaí ar thaobh na láimhe clé gon olann. Tá na pein luaí leacaí ar thaobh na láimhe clé gon olann. Céir atá leacaí ar thaobh na láimhe deise gon chruinneog. Tá an féint leacaí ar thaobh na láimhe deise gon chruinneog. Lá mé na ceann amháin eile. Céir atá leacaí faoin ngráinneog. Tá na díoslaí leacaí faoin ngráinneog. Iontach má. Nis, a bhéadach tusa dochad bréagáin agrú Somála agus abertí chuma fúb sin. Cheapin go bhéadta.